Omwene na kale pamwe naave. Etumwalaka exupifo. Exupifo itali di mokulandula eemhunga dovanhu nomalongo avo nomadilongo avo ile momaongalongeleko opanhu. Exupifo otali uya tali di kOmwene mokulandula Jesus Kristus nande oove auke. Ekwatafano letu lopaumwene naJesus olo li na oshilonga. Ondjala, enota noshikukuta. Omwene omukulili nomuxupifi wetu ota ti ngaha, Fiyo ovakali kombada yedu va efa po okulunda mumwe ondjila yoshili noimaliwa, itava dulu okushiiva nge. Ame ondi va lokifila odula yange, itandi va velula koudu wondjala wavo, noitandi kufa po enota lavo. Oshikukuta nondjala otashi va kombo po aveshe, noshixupe otashi dipawa keongamukonda lomokanya kange. Kape na umwe womuvo ta dulu okuya onhapo efiku lange, efiku olo ovakwadu aveshe tava ka mona nge, handi uya moilemo, Omwene ta ti. Omwene ne ku yambeke.